Oleh Win oh hemi video hi chuanin English breakfast Kolkata kan ei don hani kan ei na hmun tur hi Florist Park Street Kolkata ani amo kan hian English breakfast tui tuk tak mai kan ei don ani Florist hi an lun khop mai amo hei tian pona kan lat chang lawa sit kan gak me ani lun lut tuk tuk lut beta a hian kan sit ola khan du than thei wa lo min lo ji luai a ol min ko bua kan kal tok dor ani menu te kan en roi yang English breakfast, joggers breakfast, American breakfast, vegan, continental, kids breakfast, breakfast te pomani he Poi dei pon breakfast at neve du okay ka pa in ti hian ti lei le lok kha ngai thi na mo poi dei hi din tui kher kha ngai thi sia ani na din tui ni hi kan thi lo da kan hla pa de win hei tian kan bakery kan ti don nge an restaurant mo Florist kha hian kan lo en kuala mi hin tam em chu an di luai tuk kan di tuk chon het lama hianin bakery items don ni cake te khang cookies te mo lama hian lo display buka in mi hi tam em mai ne chung ei lo ko li tu thin thin khan tam chuan kan thil order vel lo thil to pancake ki te kan ei do na ni an kan thil chan ni lo te ron da ten tu mo an buai ve noi khop ai min tam buka order la tam lut ma ni chuan playa kan ei tu ra hi hash brown si te o hei hi eggs benedict ni mo artui chip chuan tiang deuh kha ni mai mi zo tonga soi thiam dan chuan voxa strip te mo pork strip te ma tui lut tuk te thil hi chuan ta hianin pancake vel te kha ei boka anun chuan hei hi croissant mo croissant huam cheu ni mai koi tui lut tuk croissant tui tuk tui chu ma sa ti reng nen hang vel kha kan hei na chu nia kan du tok dong kan tilang tam vak lo ni ti chuan Florist atanga hlavak lo khan hei coffee house ti vel lo omamo hei hi nau pang nau te thil ti sang zor na ani mai thom no te toys ang chi te engenge mo tam lut tuk ka kan kal le lok ani mo chuan hei little shop ti te mo langwal la ya Kolkata vel kan kal la dor lu ena kan en ngai re lo ha kan lut to mai ni no te thil om lo na cho kan lut vak to lo tu na chuan dang to khop mai hian ai tam lut tuk thil hi mo British se tur hai kan lei ve don ani